La femme fut surprise de voir l'homme marcher sur la surface du lac. Après avoir été poursuivie, elle plongea rapidement de l'eau, voyant que sa cible essayait de s'échapper. L'homme afficha un sourire méprisant et la suivit de près à la surface de l'eau. La femme nageait désespérément vers l'avant, alors qu'elle pensait profiter de l'occasion pour remonter respirer. L'homme la frappa d'un coup de pied et la renvoya au fond du lac. À ce moment-là, l'oxygène dans les poumons de la femme était épuisé. Sans autre choix, elle remonta à la surface. Mais à sa grande surprise, l'homme la frappa violemment et la renvoya au fond du lac. Avant même que la femme ait pu reprendre ses esprits, le tueur la saisit et tenta de l'étrangler. C'est à ce moment critique que la femme attrapa soudainement le bras du tueur avec son pied. Le tueur, pris de douleur, la jeta sur le côté, bien qu'elle ait temporairement échappé au danger. Son geste avait furieusement irrité le tueur. Il défit immédiatement la grosse chaîne de fer qu'il portait et, sans un mot, commença à attaquer la surface du lac avec frénésie. Heureusement, la femme était agile. Elle utilisa ses compétences en natation pour esquiver les attaques du tueur encore et encore. Mais elle savait que si cela continuait, elle mourrait certainement ici. Elle devait trouver un moyen de se sauver. Tout d'abord, la femme retira sa robe et la poussa à la surface de l'eau pour servir d'appât. Le tueur, voyant le vêtement, le brisa avec sa chaîne. La femme s'agrippa fermement à la partie immergée de la chaîne. Le tueur tira désespérément. Quand elle sentit que le moment était venu, la femme sauta sur ses épaules, enroula la chaîne autour de son cou, puis tomba à la surface de l'eau. Sous l'effet de l'inertie, la femme se tint sur les épaules du tueur et tira fermement sur la chaîne. Peu importe combien le tueur se débattait, il trouvait sa respiration de plus en plus difficile. Finalement, grâce à ses compétences aquatiques, la femme parvint à vaincre le tueur, faisant succomber ce soi-disant maître de l'eau.